Алатау бөктерінде север салмағашы гүлдей бастады. Бұл Жоңғар Алатау ұлттық табиғи паркының мақтанышы. 7 жыл қатарынан ұйымдастырылып келе жатқан инфотурға биыл да жиналғандардың қарасы көп. Ендеше бізбен бірге север салмағашының гүлденуін бірге тамашалаңыздар. Север салмағашы көктемнің соңғы айларында гүлдейді. Бұл алманың түп қатасы. Сондықтан мұндай айтулы шара туристердің, қоғамның және де жергілікті тұрғындардың осы табиғи байлықтың жойылып кетпей, экологиялық мәдени ықпал етуіне бағытталып отыр.